Dader kmanek maluk ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, benvindu novamente mai iha programa ida-ne'e. Hamutuk ho ha'u Natalino de Jesus. Ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ami espera katak iha dadeer-saan kmanek ne'e ita-boot sira kondisaun ne'ebé mak di'ak. Ouvintes no telespetadores sira ne'ebé mak iha rai-laran, no mós rai-li'ur ne'ebé akompaña hela programa ida-ne'e, ami espera katak ita-boot sira kondisaun ne'ebé mak di'ak, no bele akompaña programa ida-ne'e to'o nia rohan. Ouvintes no telespetadores, ba edisaun ida ohin, ita sei ko'alia kona-ba Credit Corporation, relasiona ho Credit Corporation ida-ne'e marka ona prezensa iha estúdiu 2 GMN, señór Chris Durman, nu'udar Country Head of Credit Corporation, i iha mós mana Dirce Sequeira, hanesan Business Development Officer. Dader kmanek. Bondia. Bondia. Dader kmanek, bondia, good morning, and welcome to our program, Dader Kmanek. Thank you, Natalino. Thank you. Okay, first of all, I think, Mister Chris, can you explain what is Credit Corporation? Credit Corporation. Yeah. Credit Corporation is a finance company approved by the central bank. We applied for the license and registration and were given the approval in April 2017 to start our operations in Timor-Leste. And our main office is in Papua New Guinea, with offices also in Fiji, Vanuatu, Solomon Islands, and Port Moresby, and all through Papua New Guinea. Okay. So, mana Dirce, karik ita-nia Business Development Officer ida iha Credit Corporation ne'e. Hanesan ohin Mister Chris dehan katak nia ezisténsia Timor, maibé iha mós rai seluk. Karik ita bele ko'alia badak de'it nia atividade prinsipál mak hanesan saida? Hanesan ohin Mister Chris dehan, iha ezisténsia Credit Corporation nian, foin harii iha 2017, depois de hetan aprova ka autorizasaun husi Banku Sentrál. Maibé tuir nia esperiénsia, ami iha 40 years ona experience iha lending, leasing ho deposit. Maibé agora daudaun iha oportunidade ida-ne'e, ami sei ko'alia barak liu kona-ba deposit. Sin. Ok. Hanesan ohin Mister Chris mensiona katak ami iha branch iha Papua New Guinea, rasik iha tolu, i depois iha Vanuatu, Fiji, Solomon Island, no sira deside, depois de halo desizaun, sira hakarak mai loke ka investe iha ita-nia rai Timor. Ok. So, mana bele esplika uitoan, karik ouvintes no telespetadores ne'ebé akompaña ita-nia realidade ne'e. Why Credit Corporation must in Timor-Leste? Good question. The company is interested in expanding across Asia Pacific. And my experience in Timor-Leste goes back to 2000, when just after the situation, I was asked to come up for a bank and to work in Timor-Leste. I started the bank, a bank in Timor-Leste, and my experience here and in the region is quite significant. So I was always telling the story about how it would be a good investment for outsiders to come to Timor-Leste to help the country to develop, to help the economics. And also in the finance sector, we've only got the banks and ODIs and smaller institutions to look after the credit and deposits. We did our analysis. It took a long time, maybe 1 or 2 years, and then I was asked to come up to be the head of the company in Timor-Leste, and we invested our first lot of capital, quite a few million dollars to start off, and to focus on the lending, the leasing, and now this year we are able to take deposits for companies. Ok. Mana, ha'u ingat ohin Mister Chris esplika kona-ba tamansan mak iha Timor-Leste, karik mana bele esplika. Hanesan ohin señór Chris dehan, mensiona katak atu mai iha Timor, Credit Corporation molok atu mai iha Timor, nia iha tiha ona introdusaun balun, ne'ebé mak ho nia esperiénsia, iha tempu 2000 sira-ne'e, señór Chris iha tiha ona Timor. Entaun nia hatene tiha ona kona-ba ita-nia kondisaun ekonomia, i depois nia kultura, i depois nia environmentu, kona-ba liuliu fokus ba business, i depois iha financing. Hanesan ohin nia mensiona mós katak iha Timor só iha de'it banku, entaun agora daudaun, depois de sira halo analiza, ne'e la'ós dehan ho tempu badak, maibé iha tempu tinan rua, molok sira mai, molok hetan autorizasaun, sira iha tiha ona prosesa tinan rua ba halo analiza kona-ba oinsá atu halo investimentu ne'ebé mak atu sira-nia hakarak atu ajuda para dezenvolve ekonomia Timor nian, liuliu fokus ba kompañia sira. Tanba agora daudaun ami-nia servisu iha ne'e mak ami fó kréditu ba kompañia sira, ami halo leasing ba kareta, ekipamentu, makinária ba kompañia, i depois tinan ida-ne'e ami hetan tiha ona autorizasaun atu bele simu depózitu. Sin. So, Mr. Chris, in your explanation, you mentioned about the IDB, interest-bearing deposit. Can you explain what is IDB? Yeah, what is the IBD? IBD. The IBD, interest-bearing deposit, it's where the companies, or even if with the banks, the customer wants to put some money aside and not use the money. So instead of putting it in the house or under the bed or put it in a box and give it to somebody, it's placed with the financial institution, and the financial institution looks after that for the 1 month or 1 year or up to 5 years in some cases. And at the end of the time, if you say you want 3 months IBD, you get your money back, obviously. And on top of that, there is a little bit of interest. So the interest is a reward to the customer that the institutions such as Credit Corporation will pay. Yeah. So, ohin karik nia ko'alia kona-ba IBD, interest bearing deposit ne'e, ohin dehan katak interesante. Depois mana bele esplika kona-ba IBD ne'e interesante ne'e. Sin. Ami pakote foun ne'ebé mak ami komesa simu iha tinan ida-ne'e, ne'e mak aplika kona-ba depózitu. Hanesan, saida mak depózitu? Depózitu katak osan ne'ebé mak mai rai iha instituisaun finansas, hanesan ami, Credit Corporation, rai ho tempu ne'ebé terminadu ona. Jadi, orsida ba, maibé ida-ne'e fokus de'it ba kompañia. Kompañia sira deside wainhira duké sira-nia osan rai iha uma, ladún safe, entaun nusá la bá tau iha instituisaun finansas, hanesan ami, entaun orsida depois de term hanesan fulan 3, fulan 1, ou fulan 6, ou tinan 1, ou ikus liu, kleur liu mak tinan 5. Wainhira mai rai osan ami, kada fulan, ou kada tempu ne'ebé mak ita deside ona, orsida ami sei fó fila fali nia funan, ka nia jurus. Ida-ne'e mak ita bolu dehan interest bearing deposit, ne'e liuliu fokus de'it ita-boot sira mai rai osan, fokus ba kompañia, ida-ne'e ami sei fó fila fali osan funan ba iha kompañia ne'e rasik. Karik mana bele esplika uitoan tanba ko'alia Credit Corporation, orsida ema hanoin katak ida-ne'e ba kompañia de'it, hanoin individuál mós bele bá. Karik mana bele esplika tanba sá mak só ba kompañia de'it, individuál seidauk loke, ou mak laiha duni? Bazeia ba ami-nia, tanba ita hatene katak Banku Sentrál, hanesan ida ne'ebé mak regula, halo regulamentu ba instituisaun finansas tomak, ou buat ida ne'ebé mak relasiona ho finansas. Entaun iha ne'ebá, momentu atu harii Credit Corporation, sira submete proposta ba iha fó kréditu ou simu depózitu mós ba kompañia. Ami fokus ba kompañia de'it. Individuál nian seidauk. Oke, individuál nian seidauk. Sin. So, Credit Corporation and interest bearing deposit, how it's work in Credit Corporation? How does it work? Yes. With all banks, financial institutions, the money they lend comes from depositors. It also comes from the head office, the capital. Financial institutions, what they call intermediaries, so it's the middleman. The customer will bring a deposit, and we, under the regulations of the central bank, we must obey and observe many, many rules. I think the central bank documentation is probably about 300 or 400 pages, so we know every single word. Many pages. Yeah, many. And we must be very, very careful. The central bank, I must say, is probably the most respected. The Central Bank of Timor-Leste is probably one of the most respected central banks in the whole of the region, and I say that from my experience as well. But the deposit is then, we manage that. It comes into the whole of everything that we do. We lend out money to customers who have to go through a very, very difficult process. I think many of your viewers would know just the number of documents that you must give to a lender. And that's to help the lender make sure that the deposit money is very, very safe. Yeah. Di'ak mana, ha'u hanoin ne'ebé maka ha'u hanoin katak ema depozita osan, ita-nia customer sira kuandu mai depozita osan, maibé sira mós iha regra lubuk ida, sira tenke tuir. Sin. Katak ohin ba iha pájina ne'ebé mak lubuk ne'ebé mak, karik mana bele esplika? Oh, di'ak. Hanesan ohin, ida kona-ba pájina ka barbarak ne'e, ne'e hanesan proposta ida ne'ebé mak ami tenke ser submit ba iha Banku Sentrál. Entaun ida kona-ba deposit, ne'e fasil loos. Wainhira kompañia hakarak ka interese atu mai halo deposit iha ami, sira preenxe de'it formuláriu, i depois hatama de'it kompañia nia dokumentus, hanesan kompañia nia business license sira-ne'e, entaun wainhira hotu tiha mak ami foin halo kalkulasaun ba rate ne'ebé ke ami fó ba sira. Kona-ba ida ohin mensiona, señór Chris mensiona katak hatama proposta ou pájina ne'e, ne'e ba iha Banku Sentrál, tanba ohin ita ko'alia kona-ba oinsá deposit, bele hetan depózitu ka husi banku, autorizasaun husi Banku Sentrál nian ne'e. Sin. Karik mana hanesan ohin katak, karik kompañia ne'ebé maka ema karik sira akompaña hela ita-nia dada lida ne'e, maibé sira hakarak Credit Corporation katak bá halo deposit. Depois ita-boot sira bele tuur depois hanesan guarda osan ne'e atu bele safety iha ne'ebá. Maibé karik mana bele esplika sira bele, oinsá mak sira bele bá hanesan preenxe formuláriu ke rekizitu balu tan ne'ebé sira tenke kompleta atu bele halo depozita sira-nia osan iha Credit Corporation. Sin. Ba kompañia sira, ami kuaze sempre update ami-nia interest rate ne'e, ba iha IBD rate, deposit rate ne'e, iha jornál, iha televizaun, ami iha update tanba ita hatene katak IBD rate ne'e nia iha mudansa, depende. Jadi orsida iha ne'ebá ami sempre hatete katak nia notifikasaun, ami wainhira iha change ruma, ami sempre iha update. Entaun wainhira kalau kompañia hakarak atu halo depózitu ami, nia preenxe de'it dokumentus, i depois nia sei entrega osan, maibé sistema entrega osan ne'e, ami simu de'it husi cek ou direct transfer. Direct transfer tanba sá, tanba ami haree ba security, kona-ba, ya, kona-ba oinsá nia atu hanesan seguru ka lae. Maibé wainhira ema rona hanesan Credit Corporation ne'e buat ida foun iha Timor, liuliu hanesan barak mak familiar tiha ona ho banku sira ne'ebé mak kleur ona nia, kleur ona halo operasaun iha Timor, entaun Credit Corporation ema sei konfuzaun, saida mak Credit Corporation. Ne'e mak ohin ami iha inísiu kena ami esplika katak Credit Corporation hanesan instituisaun finansas ne'ebé mak hetan autorizasaun husi Banku Sentrál. Jadi, husi ne'e, kada fulan ami sempre iha report ba iha Banku Sentrál, i Banku Sentrál hatene ami-nia atividade sira-ne'e la'o to'o iha ne'ebé. So, kona-ba ida-ne'e, iha pergunta ida katak, ba rai osan ba safe ka lae? Sin, ba ami, ami sei dehan sin, tanba agora ita haree katak ami-nia kliente komesa barak ona iha lending nian. Balun halo leasing, entaun osan ida ne'ebé mak ami fó ba kliente, ne'e mai husi ami-nia kapitál, mai husi ami-nia sentrál iha Papua New Guinea, sira mak haruka osan mai iha ne'e. Depois ami fó ajuda ba kompañia sira, ne'ebé mak hanesan ohin Mister Chris hatete katak, wainhira atu aplika kréditu ka, atu aplika lending ka, leasing iha ami, nia presiza, hanesan rekerimentu ne'ebé mak details, i ha'u bele hatete katak estritu, tanba ami diferensia ho banku. Tanba wainhira atu halo pagamentu, entaun ami-nia sistema kada fulan. I depois, ami mós seidauk bele halo hanesan, ba banku, sira bele halo hanesan jaminan ba kontratu, ou jaminan ba kontratu nian. Maibé ba ami nian, seidauk bele. Ne'e mak ami sempre halo, hanesan, ba nia requirements ne'e, ami sempre tau ida ne'ebé ke la'ós dehan atu halo todan ba kompañia, maibé ita tenke ser hanesan, para hanesan kompañia bele safe, ami mós bele safe. Tanba ne'e menyangkut osan. Oke. Osan ne'e buat ida ne'ebé ke sensitif. Sin, ne'ebé nia prosesu mós hanesan ohin ha'u dehan, tanba ita-nia iha mós prosesu legál nian, ne'ebé mak ami sei iha ami-nia legal team, atu bele prepara nia loan document ka sign leasing document sira-ne'e, depois mak ita bá asina iha notariadu. Ne'e prosesu hanesan ba se kuandu hakarak atu halo lending ka leasing. Ya. Atu dehan katak ouvintes no telespetadores ne'ebé akompaña hela ita-nia realidade ne'e, liuliu kompañia sira, katak iha ita-boot sira-ne'e la'ós hakarak depozita iha Credit Corporation, katak osan ne'e sei seguru. Maibé hanesan ohin mana esplika, hanesan depois ita-boot dehan katak kuandu kompañia sira depozita, depois ida-ne'e, husi ida-ne'e tenke bá fali hanesan leasing, bá, karik ita bele esplika, sin, tanba orsida labele, oh, oke, mosu dezentendimentu, sin, karik oinsá mana, sin. Jadi, hanesan ami ko'alia ona katak Credit Corporation ne'e iha nia halo servisu ka nia fó servisu ne'e tolu. Primeiru liu mak oferese kréditu ka lending ne'e ba iha kompañia sira, halo leasing, no mós agora daudaun ami fokus ba deposit. Oke. Buat rua ne'e, nia ketak. Leasing ho lending ne'e buat ketak ida. Ne'e hanesan ami mak provide service ba iha kompañia sira. Maibé wainhira ko'alia kona-ba deposit, ne'e ita haree katak kompañia mak sei mai tau depózitu osan iha ami. No ami sei fó rate, ka ami sei fó jurus, ka funan ne'ebé mak di'ak. Ya. No agora daudaun, ha'u bele mensiona katak agora daudaun, ami fó 3.10%. Oke. Ba iha deposit. 3,10%. Sin, 3,10% ba iha deposit nian. Ida-ne'e rate ida ne'ebé mak paling aas ona agora daudaun. Oke. Ya, kompara ho sira seluk. Kompara ho, ita bele kompara ho banku sira seluk ne'ebé, sin, ke, sin, nasaun katak, sin, sé mak halo depozita osan, nia persentajen ne'ebé mak boot hetan husi depozita ne'e mak 3,10%. Sin, ne'e ba fulan ida to'o iha fulan neen. Wainhira tanba hanesan ne'e, nia terms ne'e, nia tempu ne'e, fulan ida to'o fulan neen, nia rate mak 3.10%, i depois fulan neen ba iha tinan ida, nia rate oin seluk fila fali. Ne'e mak kona-ba rate sira-ne'e, ami sempre fó sai iha jornál, ami sempre iha update iha ami-nia brochure, ou bele cek rasik iha ami-nia office, ou liu kontaktu ami husi ami-nia telemóvel. Okay, yeah. Sin. Very interesting, but I think it's, Mister Chris, can you explain about the new IBD? Sure. Will launch next month or, yep, call about the 13 months. Yes, Natalino, thanks. We've called it the 13 or 13M, yes, short for 13 months. 13M, yeah. Makes it easier. The 13th month is, for some companies, a problem because every December they must pay another salary, yeah, and that takes a lot of cash from the company. So we were thinking, how can we help the companies? So what we're saying to our customers, our deposit customers, every month put a little bit onto a time deposit, IBD, and lock it up until December next year. So they can start now, they can start in January. For example, if a company must pay $5,000 in December for all the salaries for the 13th month, we're saying, okay, well then every month put on an IBD, just a little one, 1,000 or 500 or something like that. It will build up. So during January, 500, then February, 500, in March, put 500, but we pay interest from January up to December on the first one, then the second one. So the easy way to explain it is every month just put money on IBD. Okay. And then it gets bigger, like a ladder going up to the top. Okay. And then in December, we pay it back. But we put some interest. Okay, very interesting. Sin. Ha'u-nia ouvintes no telespetadores, 13M or 13 month, ne'e hanesan ita hatene katak ne'e gaji 13. Sin. Hotu-hotu hanesan gaji 13. Oinsá Credit Corporation sira haree kona-ba ida-ne'e, karik mana bele esplika uitoan kona-ba oinsá mak nia bele funsiona. Sin. Ami iha pakote foun ne'ebé mak bolu dehan 13 month salary. Iha ne'ebá ita hatene katak iha ita-nia lei fó ona dalan kona-ba gaji 13. Ita istilah ita-nian bele komprende liu ho istilah gaji 13, ou bónus iha fim de, sin. I depois iha ne'ebá, ba kompañia sira. Tanba dala barak, orsida hanesan to'o iha Dezembru, ne'e entaun sei hasai osan boot atu fó 13 salary, ou gaji 13 ba staff sira. Entaun, budget ida maka otomatis iha, no tenke ser fó ba iha staff sira. Entaun, husi ne'e, Credit Corporation, iha hanoin katak osan ida ne'ebá, ba budget ba gaji 13 nian, ka 13 salary ne'e, bele kompañia refere, bele halo reinvest fali. Jadi, nia halo fali investimentu ida, mai iha osan, liuhusi deposit. Katak osan ne'ebé mak kompañia sei fó sai, ka sei selu ba staff sira iha Dezembru, kada tinan, kada fulan, nia sei karik interese, entaun osan ne'e sei fó ba ami. Sei tau iha deposit iha Credit Corporation, i depois kada fulan ami fó jurus. Kada fó jurus ba kompañia ne'e rasik. Ba kompañia ne'e rasik. I depois tuir, hanesan komesa Janeiru, entaun sei Fevereiru mai hatama, mai halo deposit, uitoan, uitoan, para iha fim de ano, ne'e entaun sira kompañia bele foti osan inan, ka prinsipál ne'e. I depois, osan ida be prinsipál hanesan budget atu fó de'it, selu de'it, por ezemplu, dehan, 5,000 ba iha 13 salary ne'e. I depois, nia ami fó jurus ne'e, entaun jurus sira-ne'e, kompañia refere bele uza fila fali. Jadi, wainhira nia memang iha osan budget duni ba atu selu staff, maibé husi osan ida-ne'e rasik, bele fó funan uitoan ba kompañia nia osan. Entaun, wainhira fó prinsipál ne'e ba iha staff sira selu, staff sira-nia saláriu, nia funan bele utiliza fali ba kompañia nia nesesidade seluk. Sin, nia di'ak mak ida-ne'e. Interesante tebes. Sin. Ha'u hanoin ita break uitoan, depois ita fila fali mai. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ita hadook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai, depois anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigadu, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, tanba sei nafatin iha programa ida-ne'e. Mister Chris and mana, ita kontinua ita-nia konversa. So, Mister Chris, based on your observation, so, you observe the many company in Timor-Leste, so they prefer deposit in another, yeah, other country, like Indonesia or else. So can you explain what the, like, what the influence the company to deposit in another country? Sure, sure. Thanks, Natalino. The first one, safety. How safe is keeping the money in Timor-Leste? Obviously, so you wanna believe, yeah, you gotta believe it. Deposit in Timor-Leste. Yep. Second one is how much are we gonna get back? What's the bunga? Yeah. So how much is the interest back? So some companies will, for example, send money to Indonesia on deposit because it was 1% or 1.25%. I mean, as Dercia explained, we're 3.1% for 6 months fixed. So that's the first time interest rates on deposit has gone up to 3.1% since 2000, when the BNU first opened its doors. We know that there's $1 billion in deposits with the banks and the financial institutions in Timor-Leste now. But our analysis, it's very hard to find, Natalino, but we think maybe 5 or 6 billion in company deposits and institution deposits outside of Timor-Leste. It's a lot of money. A lot of money. So, 1 billion. So, yeah, company deposit in another country. Yeah, and institutions. Not forgetting some of these very, very big companies that do projects in Timor-Leste. They can bring it onshore. So we've put the interest rates up. We know one of the banks this week has already put their deposit interest rates up. We're creating competition. It's very, very good for the economy. It means that the money will come back into Timor-Leste. The customers will get a better reward for their money. But the priority for the government and the central bank is to ensure that the economy is very strong and people are returning their deposits back into Timor-Leste. So maybe with Credit Corporation's activity to put the interest rates up, other banks will continue to put their rates up, and it will come back and it will be reinvested back into the economy. Okay, That's very interesting. So, mana, desde ohin ita esplika katak kompañia barak ne'ebé mak iha ita-nia nasaun Timor-Leste, sira prefere depozita osan ne'e iha nasaun seluk. Hanesan Mister Chris esplika katak, iha katak ida tanba la safety ou nia funan ladún barak. I além ne'e karik mana bele esplika kliente uitoan razaun balun ne'ebé influénsia katak kompañia sira prefere depozita sira-nia osan iha nasaun seluk. Obrigadu ba pergunta. Iha ne'e hanesan ohin señór Chris mensiona katak kompañia barak mak deside atu halo depózitu iha rai-liur. Ne'e poin ida ne'ebé mak fó hanesan sai hanesan razaun ba sira atu halo depózitu ne'e sira-nia direitu tanba sira-nia osan ka lae. Entaun sira haree liu ba kona-ba safe ka seguru. Rai osan iha Timor seguru ka lae. Ida-ne'e mak sai hanesan razaun ida. Seguru mak rai iha Timor, iha banku ka, iha finance institution sira-ne'e oferese jurus ne'ebé mak di'ak ka lae. Tanba sira hakarak halo reinvest fila fali sira-nia osan liuhusi dalan depózitu. Ne'e mak hanesan ba ami ida-ne'e sai hanesan challenge ida para atu bele oinsá para bele muda ou atrai kompañia sira atu bele halo depózitu iha ita-nia rai. Liuliu, por ezemplu, ema barak hakarak bá rai osan iha liur, sira-nia osan sei uza iha nasaun refere. Maibé wainhira ho rate ida ne'ebé mak agora Credit Corporation oferese, bele dehan katak ami fó 3.10%, ida-ne'e bele sai hanesan razaun ida ba kompañia sira atu bele komesa atu halo depózitu fali iha ita-nia rai rasik. Tanba iha agora mós ho ami-nia, ami hanesan Credit Corporation mosu ho jurus ne'ebé ke aas, atrai banku sira seluk atu hasa'e sira-nia depózitu rate, bunga ka jurus ne'e aas ona. So, ida-ne'e sai hanesan kompetisaun ida. Maibé poin importante ida ne'ebé mak ami hakarak ba kompañia sira, se karik bele entaun halo depózitu iha ita-nia rai, atu nune'e sirkula orsamentu ne'e iha ita-nia rai de'it. Ya. So, ne'e ha'u-nia mana ne'e interesante tebes. Mister Chris, so the credit corporation also give to help any company to manage the capital in company. Can you explain about it? Yeah, yeah, not too sure. I think it's just helping. We talk to the many, many customers, and every company is different. If a company has a wish to, you know, invest the extra capital here, but also on the lending side and the leasing side, it's obviously part of what we do. Today we're focusing a little bit more on deposits because obviously the 13th month and we want to make sure companies are ready for 2020. But, you know, I've got a lot of experience in Timor-Leste now, you know, nearly 20 years, I think. Okay. And in the Pacific region as well. So my experience shows me that the companies in January have got a different problem or question than February or March. And so we treat our customers like family. I think we've got a large number of customers now. We know them very, very well. They're like our friends, a little bit different than the banks. Okay. So, you know, if they have a problem, they come in and see us or ring me up or Dircia or Amelia. So why in credit corporation the customer like a family and the bank like a customer, just customer? No, I don't know. Why do you treat the customer like a family? I think it's the best way to do business. I think you must know your customer. To us, we call them clients and colleagues. Actually, we call them clients. You know, it's like the doctor's surgery. When you go into the doctor, the doctor will ask you some very funny questions. Yeah. And we do the same with our customers, but it's about their business, and it's meant to make them feel relaxed. So they'll give us more information about their problems. And as I said, my experience is very long, and there's a lot of very easy, very, very hard problems for the clients. But for me, because of my experience and Dircia and Amelia's experience, it's easy for us to come up with some explanation. Maybe we can help, and not to talk about borrowing money or investing money, but there's just a discussion, you know. We don't give advice to everybody, but for our clients, we prefer just to understand their problems and help. Sin. Yeah. Very good. Mana Dirce, interesante, ohin katak mana bele esplika uitoan. Tanba ita-boot sira Credit Corporation, ao mesmo tempo ajuda oinsá mak halo jestaun ka jere kapitál ne'ebé mak kompañia ne'e rasik. Sin. Ami-nia maneira ne'ebé mak hanesan la direta atu ajuda sira, kompañia atu jere sira-nia finanseiru, maibé wainhira kliente hakarak aplika kréditu iha ami, entaun ami sempre halo analiza uluk ba sira-nia kondisaun finanseiru. Ita haree liuhusi financial report. Iha ne'ebá ami sempre fó advice. Kompañia barak mak seidauk aplika kona-ba hanesan tau financial report ne'ebé ke loos. Hanesan sira presiza hanesan tenke ser iha balance sheet, cash flow projection, i depois tenke ser iha mós profit loss. Wainhira kliente balun mai mak sira-nia report ida-ne'e la iha, entaun ami sempre fó advice ba sira. Ami fó sujestaun ba sira katak, oh, ita-boot sira tenke ser hadi'a ida-ne'e, hadi'a ida-ne'e, hadi'a ida-ne'e. Entaun husi parte ne'ebá, ami bele kria relasaun ida ne'ebé mak husi kliente ba iha ami iha transparénsia. Jadi, buat ida ne'ebé onestu, liuliu ba kréditu, ne'e importante tebes ba ami. Ne'e mak nusá ami halo treat, tratamentu ba ami-nia kliente, iha parte diferensiál uitoan, iha ida-ne'ebá. Jadi, wainhira kliente rasik hakarak mai aplika kréditu iha ami, ami sei fó advice. Wainhira nia sei iha osan, ami sujere katak ita-boot nia kompañia sei iha osan. Nusá presiza tan kréditu. Uza tiha ida-ne'e, depois mak wainhira iha futuru, liu fulan rua fulan tolu, ita-boot bele mai fali. Jadi, ami la'ós dehan foti de'it dehan, oke, kliente A hakarak mai foti kréditu ami, ami halo de'it analiza ka halo nia rekerimentus kompletu lalais para bele hetan kréditu, lae. Ami sempre fó advice, i ami analiza uluk kondisaun sira finanseiru oinsá, se kuandu presiza duni lending ka kréditu, ami sei suporta. Mas kuandu kompañia refere, se iha netik osan, entaun di'ak liu uza sira-nia osan, duké ba halo ka halo empresta tan iha banku ka hanesan ami instituisaun finansas rasik. Ne'ebé ba ami-nia kliente, kuaze barak ona, ne'ebé mak iha interese foti kréditu iha ami, no mós ba depózitu hotu. Ne'ebé hanesan ami-nia objetivu, hanesan ohin ami dehan inísiu katak ami hakarak fahe informasaun kona-ba depózitu husi Credit Corporation. Ne'ebé mak ami mosu ho jurus ne'ebé ke aas, i ho tempu ne'ebé mak kliente sei hili. Bele fulan ida, bele fulan rua, ou kleur liu mak fulan lima. No mós ami iha ne'ebá iha, ami sei aplika tan ida kona-ba 13 salary, ida-ne'e ajuda loos ba kompañia sira, ne'ebé mak sira iha, sira tenke ser selu saláriu iha fulan Dezembru kada tinan. Ne'ebé pakote ami-nian sira-ne'e sei fó benefísiu iha 2020. Sin. Tanba ohin mana esplika, mana esplika ne'e hanesan katak se iha kompañia ida bá, ita-boot sira la hanesan katak nia bele tama para foti kréditu lalais. Maibé ita-boot sira analiza tiha, analiza. Tanba se ita haree diferensa entre ita-nia banku sira Timor-Leste, ho ita-nia Credit Corporation ne'ebé agora eziste, fó kréditu, ao mesmo tempo depozita osan ne'ebé mak iha. Maibé se ita haree ida-ne'e ne'e, saida mak ita-boot sira hanoin katak aprende husi banku sira-ne'e, ou Credit Corporation nian ne'e, atu nune'e bele atende ita-nia customer sira hanesan, la'ós treat hanesan ema sira customer, maibé sira ita haree hanesan família. Sin. Hanesan ohin, ba kliente ne'e importante loos ba atu banku fali ou hanesan ami fali, ne'e kuaze banku ou ami sempre halo tratamentu ba sira-nia kliente ho di'ak. Maibé diferensa ami hanesan ohin ha'u mensiona katak ami sempre fó advice. Ka ami fó sujestaun rasik lai. Kompañia refere se presiza osan ou lae. Ami haree husi sira-nia financial report. Husi ne'e mak ami foin deside. Ne'ebé, wainhira ami tenta atu komunika ho kliente, ami sempre ho maneira, iha maneira rasik, ne'ebé mak Husi ne'e bele atrai kompañia refere atu bele iha transparénsia ba informasaun. Tanba atu fó lending ka leasing ba kompañia, ita tenke ser hatene klaru kompañia nia istória ne'e oinsá, kompañia nia kondisaun finansas ne'e oinsá. Wainhira hotu tiha mak ita foin bele foti desizaun. Agora desizaun ami-nian, bele foti iha Timor, no mós iha montante balun ne'ebé mak presiza husi desizaun husi ami-nia pusat iha Papua New Guinea. Okay, yeah. Sin. Anu interesante tebes, mana. Maun Chris, our conversation is very interesting. Thank you. So about the creditor corporation, so I think it's very one motivation to increase, to improve the economy in Timor-Leste. So we are very thankful for your time in programa Dader Kmanek. So, mana, obrigadu barak ba imi-nia prezensa iha programa Dader Kmanek, ami agradese tanba bele fó informasaun kona-ba credit corporation. So, thank you so much. Obrigadu. Obrigada. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ida-ne'e mak dala ida badak hamutuk ho Mister Chris Durman, hanesan Country Head of Credit Corporation in Timor-Leste, i mana Dircia Sequeira, hanesan Business Development Officer iha Credit Corporation. Espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ne'e bele tulun ita-boot sira, ohin, liuliu kompañia sira ne'ebé mak hakarak depozita sira-nia osan iha Credit Corporation, no mós bele halo kréditu iha Credit Corporation ne'e rasik. Ouvintes no telespetadores, keta dook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, sei nafatin iha programa ida-ne'e. Ouvintes no telespetadores, tuirmai ita akompaña matadalan ida ne'ebé mak bele tulun ita atu hakerek no ko'alia tetu ne'ebé mak di'ak tuir padraun INL prepara ona. Oinsá hakerek liafuan fó han iha dalen Tetun, uza hífen iha klaran ka la uza? Tuir mana nia hatene, oinsá hakerek liafuan iha dalen Tetun fó han, uza hífen iha klaran ka la uza? Tuir ha'u-nia hatene kona-ba liafuan dalen Tetun, liafuan fó han uza hífen iha klaran. Tuir maun nia hatene, oinsá hakerek liafuan fó han iha Tetun, uza hífen iha klaran ka la uza? La uza ida-ne'e. Tuir ita-boot nia hatene, oinsá hakerek liafuan fó han iha Tetun, uza hífen iha klaran ka la uza? Sin, ha'u hanoin kona-ba liafuan ida fó han, ne'e la uza, ne'e uza de'it trasu, trasu la iha, fó han. Tuir ita-boot nia hatene, oinsá hakerek liafuan fó han iha Tetun, uza hífen iha klaran ka la uza? Di'ak, tuir ha'u aprende liubá, tuir Tetun loloos ne'e hakerek uza hífen, fó han. Tuir matadalan ortográfiku Tetun nian, liafuan fó han forma husi verbu fó no han, no koloka hífen iha klaran, hodi sai liafuan ida no sentidu ida mós. Di'ak, ouvintes no telespetadores, ita-boot sira akompaña ona reportajen badak kona-ba oinsá atu hakerek no ko'alia Tetun ne'ebé mak di'ak tuir padraun INL prepara ona. Ouvintes no telespetadores, tuirmai ita akompaña kapa revista ba edisaun ohin. Ohin kapa revista oferese: Prezidente Repúblika veta Lei Fundu Petrolíferu no promulga Lei Atividade Petrolífera. Ministériu Administrasaun Estatál la hatene uza osan hira hodi komemora proklamasaun independénsia Timor-Leste. Semana oin, Parlamentu Nasionál diskute Orsamentu Jerál Estadu tinan 2020. Sekretáriu Jerál UDT substitui Zilman Exposto iha Parlamentu Nasionál. Timor-Leste kumpre ona rekizitus tama ASEAN iha seguransa no polítika. Ramos Horta hateten ekonomia sei fraku. Ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, la sente katak hamaluk ona ita-boot sira durante oras ida nia laran ho informasaun oioin. Ami espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira. No ami mós espera katak ita sei hasoru malu fila fali iha loron aban ho programa hanesan, oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Adeus.